orang yang mahita. Dami di batana sumurung siyan saluhu na roham. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Barita nauli di tanagabihatan di bata ima na tersurat di buku Pandan Yesaya bidu 55 ayat 11 ayat 17 songon mahata ni di bata. Ay songon hadada bunyi uda do abola siya langit. Jaladada mula putih tu si. Da jolo di borno hitane jala di pagabe asamar tuburi. Jala leo boni tu halak panabur. Dot roti tu halak namangaton. Iko songoni do atak kinaruar siapa mangaku dang mula buti tuau. Iko bayanon na do lomo ni rohaku cala majadi tuna hutongos. Ay iko di bagasan las ni roha kamu borhat cala di bagasan anda miyok kamu pataru. Pangyaron ni akaduluk do rupian suara namar lup-ulup di jolumuna. Jalan nasahau di ladang martopat-topat tangan. Sikat ni tada-tada tubuh ma sapinur. Jala sikat ni latong tubuh ma bunga na khusus. Ima bahin barita di kuar ni jahuba. Bahin tada salin liling na naso olo kabar. Ima sahat na. Tema ni mingguta dang mula buti hata ni di bata. Dia makarong asaha porsya narong durana taingot sada barita taringot tu pemain bola di tahun 10-an na begitu luar biasa. Nasian ima na diware Argentina na margoar Maradona. Na luar biasa di zaman na suadong sengan na ala nang songoni pergul ni bola na begitu spektakuler. Jala pola do gudang na mengagungkan Maradona. Alay gabi sada hakurangan gabi lupa do di prestasi na tirukir na binan ni ibana. Lupa di prestasi na umpinahin na prestasi yang sudah terukir di bagasan ngulna menjadi kekecewaan ketika Maradona yaitu menjadi orang yang pecandu narkoba. Lapatanna gabidang be di ingot colma prestasi gabi holan kekecewaan holan ima kecanduan ni jadadang be adong be colma ima nakkan mamering ibana di bagasan nguluna ima kehidupan manang sada kebanggaan be alai nunga gabi terukir juk ni roha kekecewaan ala nunga gabi pecandu narkoba ibana. Dia makarong asaha porsyaon molotei dan di buku tab na panasaha ni panurang Yesaya. Iku berengot tado memang di bagas 10 tahun masai patar dui. Jana di paingon. Dia me di bagasan ngulu ni jolmeng. Tei do masai paltak di patuluhod di patado. Sada sakap. Ido bener akangani. Iko songoni do hatakon narur sapamaku dang mulak butiu ni. Iko bainokku do lomo aku jala menjadi tuna hutongos. Adu na naing berengot tasya ni ala naso olo hambar naso olo imanak ngani hatan di bata dang magopo. Alai te ida durak gani di bagasan hatan di bata dang mulak buti ima hatan itu hane. Aido na nona. Ala sudi jol mado makalo mohon nguluna lem tabu. Jala sudi manian bui jolma lem menginginkan imanak gani di bagasan nguluna anggiat lem tabu imana. Termasuk salah satu nakina tidak di tonga-tonga ni bangsa Israel.
Di tengah-tengah ni bangsa Israel akan ni lupa do nasida gabe jatuh do nasida iman akan dengan itu dosa. Kejatuhan mereka iman di bagas turpu tahun gabi madabu mana sida Tuhan buangan alai no bagas musi berengota Tuhan mau mengemulihkan iman akan dan mulak buti Tuhan memulihkan kembali membuktikan sudi rencana di bata jadi paulak musi lapatan hatan di bata dong di baga-baga honi asa mulak dong musi bangsui tutu tano perjanjian ni manang tano naung nibuhul ni di bata molope ikut diperbudak manang gabe upahan nasida di Babel na terbuang lebih kurang 70 tahun. Ane ko berengon nasida pendertani akan berlalu. Iko berengon nasida iko bondom si nasida mulak tu Jerusalem itu saya hatan di Batam. Asa dang bui holan songoni alain neng leon di Batado kuparnak ngani ima gobaran na luar biasa. Nabi nasa ni si Jesaya. Alain dia makadong asaha porsyang menarik domolo tapi hiba-hiba tu putong. Ahdo na doon si Jesaya ditiki terbuang na sidang. Tiki di bagasan pembuangan habuangan Babel na sidang. Imanak kani neng dohonon na do asa berengon na sida do di perbandingan manang di ngulu na sidang termasuk bahwa umat memperoleh kesempatan menikmati kehidupan di pembuangan tetapi tidak memuaskan diri mereka. Dapatan nadang nampe tabu di dalam nasida man songo dia pe di habuangan ni dang bui gawi kepuasan di nasida alaikon ima gawi pasu-pasu dahlah iko mula do nasida tu tano perpadanani hido benerot pani gabi mulak nasida tutano nang nijajihon ni debata na bangyu na luar biasa musina nang idot ta ima asa nang baga-baga na balgado ikosa nasida musi tutano perpadanani hido benna taida si di suarahon si Jesaya do asa sudi nasida mamuji dohot maswarahon dia maswarahon nasida ima tarengo tu hamuliaon manang hasangapon ni debata molo taida nakeng di ayat 10 di dok songon hadada bunyi udan do abula sel langit jalan mulak buti das jolo di warno hitani jala di pagawi asamar tubur jala di lehon boni tu halak panabur do roti tu halak namangaton ima na perjulu na pedua na menarik ikosongoni mahatani di batan harur sepamangan ko dang mulak buti lapatan na iko benon ni di bataro hobar turuhana jala menjadi ku jala di tongos ai ikon di bagasan las nirohana sida ima borhat meninggalkan masuk tu tano baga-bagai jale komarlupuluk ada di bagasan hadamion pataron di batana sida ikko benon na sida ima naking suara marlupuluk jalan asahau di ladang ikko martobat-tobat tangan umana betul luar biasa wasuni di bata jika Tuhan sudah memberkati umat anak tarokone dan na hurang gacang tangan di bata alai moronunga di bata ima naking nama masuk bereko dohonot tado marlopi gadda waso dohot marlopi gadda di bayat di bata pasu diakka nama ngulahun lomonir rohana imang na pedua na patuluhon asa na partuluhon omalas oma parpuri neng ajakonna jalan dohon itu pukodut na sida ima asa tetap na sida marulupulup sukacita karena firman Allah akan mengubah kehidupan umat Israel kepada hal yang lebih indah. Songoni dunak kita. Asa sada las niroha di hita ima di bagasang nguluton nama kiripita nata porsya itu di bata na mengubah manang nama bailem patar lem tabu nguluni jol mana porsya. Molo di bagasa turputon di kupar hodoi di katime menaking songon
idok kaya ni songon hau. Idok deh songon sikat ni tada-tada, tubuh ma sapinur. Jala sikat ni latong, tubuh ma bunga na khusus ima. Bain balita ni keluar ni jauh. Jadi sada buah-buah doon, sada nailpatan na sada takas asa unang berkalaki rupane ima di hola di hagaliu ni una kola nasi di bereng di hola di haci ni alain dok sikat ni tada ma tu masa pinur jala sikat ni latong tubuh ma bunga na khusus ima bahin barita guar ni jawa bait tada sani dengan nasolo habal ima pabuahon sakap ni diwata na di luar pikiran ni jolmai asa bui berengotta ima las ni rohain jadi mananga hapi mulununga di bata nama masu mulunga di bata nama benjadi ido benak kota porsiai di bagasan ngultong luar biasa do di bagasan akka halak naung hot di hatan di bata jala halak naung di bagasan ibana tu imanak ni dang mulak buti hatani di bata sekita alai taha porsiai hatan di bata na solo hambar jala ido mengubah abek kita lam tahu memuji doho pasangapo guarra amin. Muliate maliwali Tuhan di bata di pengoto kami marhiti hatam asa tahu kami tuama kengulu hatami amin.